Старый патефон. Bella, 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 bella donna, donna дорогая, я тебя в таверне на закате ожидаю. Пахнет там прибоем, солью и смолою. Старого вина налет хозяин нам с тобою. Bella, bella, bella donna. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон дӕсныйады фыццаг курсы студентты архайдмӕ кӕсгӕйӕ мӕн дӕр бафӕндыд сӕ бафӕзмын. Дзырдӕн, актерон дӕсныйады фӕлварӕн рӕстӕджы равдыстой патефоны куыст. Мӕнӕ исы мӕ катайы бахаудтӕн, бамбӕрстон ӕй, нӕ мын рауайдзӕнис. О, фӕлӕ фидӕны актертӕн ныридӕгӕн ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд. Паддзахадон университеты цӕугӕ аз бакӕнгӕ актерон дӕсныйады студенттӕ фыццаг семестры сӕ къухы бафтгӕ ӕнтыстытӕ сценӕархайды ӕмӕ актерон дӕсныйады рахастой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ профессионалон сценӕйы артистты тӕрхоны размӕ. Студенттӕн сӕ фыццаг бахыгъд ӕмӕ фӕлварӕны размӕ ныфсы ныхӕстӕ загъта университеты ректор Тедеты Вадим. Уый руаджы бирӕбӕрцӕй сӕ тыхстдзинад ӕрбайсӕфт. Я вам желаю успехов. Я хочу, чтобы по итогам 4 лет обучения в нашем университете вот в таком же составе вы получали дипломы об окончании нашего университета. Думаю, что это так и будет. И что самое главное, я уверен, что уже через год, через полтора многие из вас будут радовать и зрителя вот, со сцены. Я бы очень хотел, чтобы вы внимательно вникали в те занятия, которые здесь проходят. Для вас наши артисты заслуженные будут давать и мастер-классы, будут проводить вам и занятия. И самое главное, вникайте во все, что они вам будут давать. Актерон дӕсныйад Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фӕлгӕтты баконд ӕрцыд, цӕмӕй бынаты цӕттӕ цӕуа национ театрӕн кадртӕ. Академион сахат цы дӕсныйады студенттӕ цӕуынц университеты, сӕ дӕсныйады архайд та цӕуы театры сценӕйыл зындгонд артистты къухдариуӕгады бын. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланы цӕстдарды бын. Ныртӕккӕ хъӕуы рахизын ӕмӕ фенын кӕнын цы базыдтой. Алчидӕр архайдзӕни цы ппӕт дӕр саразын, цӕмӕй уа хуыздӕрты хсӕн. Сӕ тыхстдзинад ӕмбӕхсынц хъазӕн ныхӕстӕй. Бахыгъды размӕ алчидӕр нӕ тыхсын байдайы, мӕ кӕрӕдзийӕн журын байдайӕм ныхӕстӕ, алчидӕр ницы ӕвзӕр хорзӕй нӕ журын байдайӕм, фӕлӕ журын байдайӕм алчидӕр ницы ӕвзӕр цӕмӕй хорз куы зӕгъын байдайӕм, уӕд гӕнӕн имӕ ӕвзӕр рауайа, фӕлӕ хорз куы зӕгъай, уӕд фӕлӕ ӕвзӕр куы зӕгъай, уӕд хорз рауайын байдайӕм. Мӕ ахӕм ныхӕстӕ кӕнын байдайӕм кӕрӕдзийӕн, цӕмӕй нӕхӕдӕг дӕр ма фӕтыхсӕм, мӕ зритель дӕр бамбара, мӕн афтӕ сидис. Ӕндӕр уӕм ницы сусӕгдзинӕдтӕ вӕййы бахыгъды размӕ? Нӕ сӕ хъӕр кӕнӕм. Зӕрдӕйы гуыпп-гуыпп фӕтынгдӕр, фӕрогдӕр цӕстӕнгас. Студенттӕ сӕ бынӕттӕ ссардтой. Сӕ тӕрхонгӕнджыты амындмӕ гӕсгӕ райдыдтой сӕ архайд. Кӕд нырма фыццаг хатт банкъардтой сӕхимӕ цы стыр хӕс райстой сомбоны фӕндагыл, уӕддӕр сӕ удтӕ радтой сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынмӕ. До сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Актеры дӕсныйад афтӕ у нӕ, ӕмӕ йын ис бындур. Уыцы бындур вӕййын байдайы, афтӕ хонынц Станиславскийы ахуырмӕ гӕсгӕ. Афтӕ уӕдмӕ мах дӕр ахуыр кодтам уыцы бындурыл. Мӕ абон дӕр ахуыр кӕнынц ӕнӕхъӕн советон хицауады, стӕйддӕр театралон институт ӕмӕ училищетӕ уыди, уыдон иуылдӕр ахуыр кодтой уыцы бындурыл. Ма абон дӕр ахуыр кӕнынц уыцы бындурыл. Мӕ ӕз ахуыр кодтон ӕстӕм азты, ӕз дӕр ам Цхинвалы ахуыр кодтон. Мӕ уӕдӕй абонмӕ мӕнӕ бындурон цы сты актеры дӕсныйады бындурон ахуыр, ахуыр кӕй хъӕуы, уыдонӕй уадиссаг ницы фӕивта, уымӕн ӕмӕ ам алкӕмӕй сӕйрагдӕр сты, значит, актер хъуамӕ зона зарын, актер хъуамӕ зона дзурын, актер хъуамӕ зона кафын, хъуамӕ сценарийӕ бон куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуын уа. Уыдоны стиль дӕр мӕнӕ афтӕ уырыссаг ӕвзагӕн спецпредметтӕ. Актеры дӕсныйад у универсальный. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис нӕ зачет. Уый кӕмдӕрты дӕр рӕдыдтытӕ уыдис, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уӕддӕр алчидӕр уыдис дзӕбӕх. Алкӕуыл чидӕр тыхстис, алчидӕр кӕмдӕр цӕмӕйдӕр тыхстис, ну, ам нӕ сараздзӕн, уым нӕ сараздзӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ иуылдӕр дзӕбӕх бакуыстам. Мӕн фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр кӕрӕдзимӕ иуылимӕ афтӕ сыкусӕм, афтӕ нын дарддӕр дӕр ацӕуа. Бузныг. Фыццаг фӕлварӕнтӕ фесты, разӕй ноджы фылдӕр куыст ӕмӕ стырдӕр домӕнтӕ. Фӕлӕ фыццаг курсонтӕ цӕттӕ сты куыстмӕ ӕмӕ фӕстиуджытӕ ӕвдисынмӕ. Студенттӕ джах сӕхи равдыстой, уымӕн ӕмӕ сӕ бон уыди ос низимӕ абаргӕйӕ сӕ рӕстӕг фесӕфтам мах ӕмӕ махӕн дӕр нӕ бон рӕстӕг баси бакусын семӕ, уымӕ гӕсгӕ равдыстой хорз нысантӕ сӕхицӕн. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ куыст афтӕ ӕмӕ программӕмӕ гӕсгӕ куы кусӕм, нӕ, уӕд нын рӕстӕг дӕр нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ афтӕ рацыди ӕмӕ сӕ фылдӕр нӕ ссыдысты, чидӕртӕ рынчын уыди ӕмӕ цы бакуыстам, уымӕ гӕсгӕ тыхджын хорз рацыди. Афтӕ мӕм касти, мӕнӕ стӕм дипломный спектакль, актер у дипломный спектакль сдавать кӕны, ӕмӕ мын алы экзамен дӕр вӕййы афтӕ. Алы зӕгъӕн дӕр нӕй уыцы ӕнкъарӕнтӕн ӕз цы бавзӕрстон, уый. Уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ цыдӕртӕ дзы нӕ арызтам, фӕлӕ абон ӕз кӕимӕ арызтон, уый хъыгагӕн нӕ уыди, ӕмӕ ма мын дӕр чызг рахызти, ӕмӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, сарызтаин цӕуыс чызгимӕ, уый. Ма дӕумӕ гӕсгӕ дӕ куыст кӕронмӕ сӕххӕст кодтай абон? Нӕ куыст махӕн кӕронмӕ хӕст уыджын цыппӕрӕм курсы фӕстӕ куы ахизӕм нӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕй, уӕд. Ӕз нымайын, абоны онг цы куыст бакодтам, уый ныссырӕзтис. Уыцы куыстыл мах хӕцыдыстӕм, цыдыстӕм размӕ. Мӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын алкӕмӕн дӕр.